The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaṭau ni 28, kum 2024, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Via Tusing. Chanchin langsar zuolhai. Khawvel pum huopa Kuki Zomi Hmar nuhmei pawlhai chun Lok Sabha inthlang an tuithlar thu an puong. Assam, Meghalaya le Arunachal Pradesh-a hai ruo nasa takin a sur ding. Chakma Autonomous Council Chairman thar dingin Pu Mohan Chakma thlang a nih. Bijapur-a venghimtuhaiin Naxalites mi paruk an kap hlum. Gaza hmuna inkap chawl puongna ding thu UN Security Council-in pawm sien khawm indona a la fe zing. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Myanmar military junta le helhai kara tharum thawna thar a suok nawk le inzawmin Myanmar mi a bikin nuhmei le naupang mi 200 bawr chun Manipur Tengnoupal District Moreh-a sahimna ding an zawng. Liem ta Thawleni sun chang laia thil tlung lei hin Walphabung khuo Tamu District Myanmar-a cheng nu le nau tam tak a sukthlabar a. Mi 200 bawr chun ramri kanin India ram tieng an hung lut ta a nih. Tulai hnaia Myanmar rama tharum thawna suok leia mipui tlansietna hnai tak a ni nawk ta a. Hi hma kum 2023 Thlaphal thla khan Myanmar mi 6000 bawr Myanmar-a inthoka hung tlanseiin Ukhrul le Kamjong District Manipur-a hai an lut a. Tu chen hin hieng mihai hi relief camp-a hai khawsain an la cham zing a nih. Khawvel pum huopa Kuki Zomi Hmar nuhmeihai intelkhawmna pawl lien tak chun Thlatun ni 19 le ni 26-a Manipur-a Lok Sabha inthlang nei ding chu an tuithlar thu an puong. Young Kuki le Kuki Volunteer haiin tuta ṭuma inthlanga hin vote thlak ve lo dinga thu an sukthluk le ITLF Presidential Council-in Manipur buoina leia harsatna an hmasuon mek ngaituo a, tlangmi tienga inthok Lok Sabha inthlanga tukhawma nomination file nawhai sien ti thu an sukthluk hnunga Global Kuki Zomi Hmar nuhmei pawlhai hin hieng ang thutlukna hi an siem ve a nih. Election Commission of India bula hieng tlangmi nuhmei pawlhaiin lekha an thawna chun inthlang tuithlar thei dinga dikna an nei thu le state sawrkar le central sawrkarhai pahni chu inhnemna tlaka an hriet naw leia inthlang tuithlar ding an ni thu an hril. Nikum Thlaphur ni 3-a buoina a sosanga inthok tlangmihai harsatna le mangangna chun ngaisak a hlaw tawk naw leia tuta inthlang nei ding hi an tuithlar a ni thu an hril bawk a nih. Manipur State sunga tlangmi MLA hai chun Manipur State puotienga IDP umhaiin Lok Sabha inthlanga an vote hlu tak an thlak seng theina dingin polling station buotsai pek dingin Election Commission of India, ECI an ngen. Hieng tlangmi MLA 10 haiin Thlaṭau ni 25-a Chief Election Commission bula lekha an thawna chun Manipur buoina leia ram sung state puotienga IDP umhai ta dingin special polling station buotsai pek ngei dingin an ngen a. Aadhaar card annawleh ID dang pakhat hmanga vote inthlak tir el dingin ngenna an siem a nih. Hi ding le inzawm hin India ram sunga state tin le Union Territory tina thuneituhai chu thu pe a, an state annawleh UT sunga tlangmi IDP umhai zawng dawk dingin ECI an ngen bawk a nih. ECI chu Manipur State sung Kangpokpi le Churachandpur District-a um IDP hai ta dingin special polling station siem a ni ding thu hi hma khan a lo hril ta a. Amiruokchu Manipur buoina leia Mizorama lut mi tam tak an um a. Tlangmi MLA hai ngenna hi sukpuitling a ni naw chun Mizorama sahimna zawnga um IDP hai khawmin vote an thlak ve thei naw ding a nih. BJP party hminga Inner Manipur Parliamentary biela inthoka ngir ding Th Basanta Kumar Singh chun zani Nilaini khan dan ang takin nomination a lo thelut ve ta. Inner Manipur bika Returning Officer RO kuta Th Basanta hin nomination hi a pek lut a ni a. Ama hi MLA ni lai zing le Education Minister a ni a. A pa Th Chaoba Singh khawm Union Minister hlui a lo ni ta bawk a nih. Hieng lai zing hin lemchang thiem Maheshwar Thounaojam khawmin Thlatun ni 26-a vote thlakna dinga a ngir vena ding nomination chu Lamfelpat-a RO office-a a lo pek lut ve ta. Ama hi RPI party hminga ngir ding niin hi party hi BJP keihruoi NDA kaupeng laia mi a nih. Independent Church of India Central Christian Ṭhalai Pawlhai chun Thlaṭau ni 26 khan Manipur buoina leia harsatna tuortuhai ṭhangpuina Relief Centre pathuma Central KTP ṭhuoituhai ngei a hmuna fein ṭhangpuina an sem. ICI Central KTP ṭhuoituhaiin ṭhangpuina an semna hmunhai hi Kangvai Frontline, Sangai University Relief Centre le Mawngzang Relief Centre hai an nih. Ṭhangpuina thil an semhai hi bufai, alu le dal an ni a. Central KTP ṭhuoituhai hin centre enkawltu le an enkawlhai ta dinga ṭawngṭaina an nei pek bawk a nih. Thlaṭau ni 26, 2024 chawhnung dar 1 a chanve khan Sielmat Bible College Graduation Service vawi 39-na chu Robert Jubilee Chapel, Sielmat-a ropui le khun taka hmang a nih. Tukum hin Bachelor of Theology inchuk lai mi pasari an graduate a, Master of Divinity mi 12 an graduate bawk. Reverend Lallinsung Zote, Academic Dean-in tukuma graduate hai inhmelhriettirna hun a hmang a. Reverend Jonathan Infimate-in degree inhlanna hun ser a hmang. Reverend Lalneikhup Hmar, Executive Secretary ICI-in graduate hai ta ding bika ṭawngṭaina a nei a. Chun Reverend Dr. J.L. Songate, SPC Board Chairman-in tukuma inchukna tienga thaw ṭha bik hai lawmman award pasari a sem suok bawk. Graduation thucha, Pathien thucha ropui tak Reverend Vijay S. Lal, General Secretary, Evangelical Fellowship of India-a inthawk ngaithlak a ni a. Inpakna hla pawl mawi tak tak pahni ICI Central Choir-a inthawk ngaithlak a ni bawk. Graduation inkhawm ṭin hin graduation ruoi tuihnai tak kil tlang a nih. SBC hi Thlatun ni 1, 1980-a indin a ni a. Ei rama Bible College un pawl a ni ta. Tukum 2024 chen hin Sielmat Bible College-a inthawk hin mi 500 chuong an lo inchuk suok ta a. India, Burma le Bhutan rama hai pastor, missionary le evangelist damin rawngbawlin tam tak an um a nih. Khawmuol boruok inkhitu Indian Meteorological Department, IMD chun tuta kar Thawlenia inthawk Inrinni chen hmarsak biel state pathum, Assam, Meghalaya le Arunachal Pradesh-a hai hmun ṭhenkhat khata ruo a ching ding ti a hril lawk. Hieng state pathum hai bakah Nagaland, Manipur, Mizoram le Tripura haia tuta kar Inrinni chena hmun ṭhenkhat khata ruo nasa takin a sur ding ti IMD chun a hril lawk sa bawk. Mizoram Chakma Autonomous District Council Chairman-a dingin Pu Mohan Chakma chu khingtu um loa thlang tling a nih. Zanita CADC Session Hall-a inṭhungkhawma chun CADC parva MDC bieltu Pu Mohan Chakma chu Chakma Autonomous District Council 11-na Chairman dinga thlang tling niin, Pu Mohan Chakma chun khingtu um loa thlang tling a ni chu lawmum a ti thu hrilin, member hai chu ṭha taka thlawp dingin a fiel nghal bawk a nih. House Leader MLA Pu Rasik Mohan Chakma, CEM CADC ni bawk chun an chairman thar chu lo lawm lutin, kum 1972-a Chakma Autonomous District Council indin a nia inthawk khan House member hai chun House chu inza takin an vawng ti le Pu Mohan Chakma keihruoina hnuoia chu inza umna chu vawng hring sunzawm a ni ngei a beisei thu a hril. People's Conference, PC Party Lok Sabha MP candidate Pi Rita Malsawmi chun Thlaṭau ni 26 khan Aizawl District DC le Lok Sabha inthlangpuia dinga Returning Officer ni bawk Nazuk Kumar kuoma nomination a thelut a. Nomination a thelut zo hin an party office-a thu hrilin Sinlung suok Zo nauhai le India ram Christian popohai ta dinga MP ni a tum thu hrilin, thlang tling a ni chun Mizoram hmasawnna dinghai, Zo nauhai himna ding le Hindutva do let dingin nasa taka ke pen a tum thu a hril. Hieng lai zing hin zani Nilaini khan BJP candidate Pu Vanlalhmuaka khawmin nomination a file ve. Mizorama Indian National Congress, INC Lok Sabha MP candidate Pu Lalbiakzama chun sakhuo zalenna le intlukthlangna rama India ram siem nuomtuhaiin an vote ngei a beisei thu a hril. Pu Lalbiakzama hin Returning Officer Nazuk Kumar kuoma zani Nilaini khan nomination thelutin, a thelut zo hin thuthar lakhawmtuhai inhmupuiin, sawrkar thlungpui tienga Congress keihruoi India an sawrkar chun BJP sawrkarin mi neksawrna le mi palzutna an hmang danhai hnukkir dingin ṭhang an lak ding thu a hril sa bawk a nih. Mizo National Front, MNF Lok Sabha MP candidate Pu K Vanlalvena chun zani Nilaini khan Aizawl District DC le Lok Sabha inthlangpuia dinga Returning Officer ni bawk Nazuk Kumar kuoma nomination thelutin, ei ram, ei hnam le ei sakhuo a him theina dingin rorelna inpui Parliament sung le pu tieng nasa takin a kherpui a ṭul thu a hril. Rajya Sabha MP ni lai Pu K Vanlalvena chun NDA-a an ṭhung ding thu hrilin, NDA chu party 45 inzawmkhawm an ni thu le NDA sunga khawm BJP dit nawtu an tam thu hrilin, Christian state dang Meghalaya le Nagaland hai khawmin NDA sawrkar an indin thu hril bawkin, BJP thilthaw ṭha naw chu a pu tieng nekin NDA sunga inthawk ngeia do a hlawk lem thu a hril a nih. Meghalaya-a Citizenship Amendment Act hmang a ni lungawi lo le dodalnain liem ta Thlaṭau ni 26 khan NEHU KSU unit chun Citizenship Amendment Rule 2024 copy hai an raw. Dodalna an nei ṭum hin KSU NEHU unit mi le sa chau ni loin, ASIC NEHU Student Union, Naga Postgraduate Students Coordination Committee, All Mizo Postgraduate Students Union, NEHU Manipuri Student Union le Arunachal Student Association of NEHU mi le sa hai khawm an ṭhang. CAA sukpuitling a ni chun Meghalaya mipuiin an thaw hla ding ti sawrkar thlungpui lo inhriettir ni ta sien khawm, an ngenna ngaiven a hlaw naw leia lungawi lo an ni thu khawm KSU han an hril sa bawk. Thla thar, thlatun thlaa Lok Sabha inthlang ding le inzawmin Tripura BJP, TIPRA le Indigenous Peoples Front of Tripura, IPFT ṭhuoituhai chun Coordination Committee an indin. The Tripura West Lok Sabha Biel le Ramanagar Assembly Biel inthlang lailawk hi thla thar thlatun ni 19 khin nei ning a ta, Lok Sabha Biel dang Tripura East Lok Sabha Biel chu thlatun ni 26 khin nei ni ve thung a tih. Tripura hin Lok Sabha seat pahni, Tripura East le Tripura West a nei a nih. Coordination Committee-a hin member pathum, BJP State President Rajiv Bhattacharjee, TIPRA ṭhuoitu Pradyot Kishore Manikya le IPFT President Prem Kumar Reang hai an um a nih. India le Myanmar inrina ramria hai dai siemna dingin India chun cheng vaibelsie 370 lai seng a tum. Tuta inthawk kum 10 sung kilometer 1610-a sei ding ramria hai dai siem vawng dingin sawrkar thlungpui chun hma a lak a. Hi taka seng ding cheng vaibelsie 370 vel ding sawrkar chun riruong a siem. Ramri le a se vel lai hi a ram leilung an khawrin, tlang insang tak tak a tamin dai siem a suk harsa pha ding a ni a. Ramri vengna dingin khawl ṭha tak tak hmang a ṭul bawk ding leiin sum sengso a tam pha hle ding thu report chun a tarlang. Lok Sabha inthlanga vote zawng dingin thla thar thlatun ni 6 hin Union Home Minister Amit Shah Guwahati an zin el thei thu Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chun a hril. A hril pei danin vote zawng dingin Prime Minister Narendra Modi le Bharatiya Janata Party, BJP National President JP Nadda hai khawm Guwahati an hung inzin vat ta ding. Assam-a hin thawk thuma Lok Sabha inthlang nei ning a tih. BJP keihruoi NDA sawrkar le PM Modi khawnbawl cabinet laia fel pawl tak mi ṭha le mi indika ngai Union Minister Nitin Gadkari chun zani Nilaini khan nomination a file. Union Minister Nitin Gadkari hi Maharashtra's Nagpur Lok Sabha biela inthawk MP inchu ve dingin a hming a pek lut. Pu Nitin Gadkari hi tukum Minister for Road Transport and Highways chelin India rama Minister for Road Transport and Highways chel sawt tak ni tain kum 9 zet a chel ta. Chhattisgarh's Bijapur district-a zani Nilaini khan venghimtuhai le helpawl chi khat Naxalites hai an inkaptuona nuhmei pakhat ṭhangin Naxalites mi le sa paruk venghimtuhan an kap hlum. Venghimtuhan helpawlhai man tuma Basaguda Police Station huom sung Chikurbatti le Puspaka rampui lai dappui an thawnaa inkaptuona tlungin hieng Naxalites mi le sa paruk kap hlum an ni a. Venghimtu tieng chanchin buotsai chena thi le hliem an um ti hriet ding a um nawh. Dappui thawtuhai lai venghimtu hieng District Reserve Guard, DRG, Central Reserve Police Force, CRPF le CRPF Cobra Commando Battalion for Resolute Action hai khawm an ṭhang a nih. Gaza hmuna inkap chawl puong dingin UN Security Council chun pawmpui sien khawm indona chu chawl loin a la fe zing a. Israeli sipaihaiin Lebanon sim tienga khuo pakhat beia mi pasariin an thipui dawnletnain Hezbollah haiin Israel le an inrina ram rocket ṭhahnem tak an kap ve. West Bank Palestinian thuneituhai chun Israeli Defence Force haiin Jenin an beinaa mithi mi pathum an um thu an hril a. Hieng lai zing hin Gaza chu Hamas hai annawleh Israel hai rorelna hnuoia a um naw ding thu an hril. Israel hai indona tak le ralthuom le inthuom lirtheihai chu Gaza hmuna Nasser damdawi in chu an inhuol khum ta a. Hi damdawi in hi IDP tam takin sahimna buka an hmang niin, hienga Israel sipaihaiin an inhuol hnung hin silai puok ri hriet ding um hlak sien khawm, a ruon tak chu an la ruon naw niin mita hmutuhai chun an hril. Europe khawmuolpui rambunghai inelna Euro-a ṭhangphakhai hriet fel a ni ta. Euro 2024 hi Germany-a Thlado ni 15 a inthawk Thlamur ni 15 hun sung nei ning a ta. Rambung 24 ṭhang an tih. Group ruka ṭhe niin group tina pakhatna le pahnina hi round of 16 knockout lut an ta. Group tina pathumnahai laia point hmu ṭha zuol palihai khawm round of 16 lut veng an tih. Group inṭhe dan. Group A, Germany, Scotland, Hungary, Switzerland. Group B, Spain, Croatia, Italy, Albania. Group C, Slovenia, Denmark, Serbia, England. Group D, Poland, Netherlands, Austria, France. Group E, Belgium, Slovakia, Romania, Ukraine. Group F, Turkey, Georgia, Portugal, Czech Republic. Copa America tia ko America khawmuolpuia inelna insang tak chu Thlado ni 21 a inthawk Thlamur ni 15 hun sung US-a nei ning a tih. Hi inelna hin CONCACAF North America rambung paruk le CONMEBOL South America rambung 10 hai inel an tih. Hi rambunghai hi group palia ṭhe niin group tina pakhatna le pahninahai hi quarter final lut an tih. Group inṭhe dan. Group A, Germany, Peru, Chile, Canada. Group B, Mexico, Ecuador, Venezuela, Jamaica. Group C, USA, Uruguay, Panama, Bolivia. Group D, Brazil, Colombia, Paraguay, Costa Rica. India rama chu Euro hi zan dar 6:30, dar 9:30 le zingtieng dar 12:30 haia live-a en thei ning a ta. Copa America ruok hi chu zing dar 3:30, dar 5:30 le dar 6:30 haia en thei ni ve thung a tih. Awle, khanghai po kha vawisuna The Hmar Times chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.